sẹtin borrow mwẹ igho kherhe nẹ. Rhunmwuda, I wa bẹghe trouser ọkpa vbe video, Sagie vbe bank. Ọna do uwa? Mẹ nọ. Ni ọkpa mọ. I na ma do amẹ ti igho kherhe mẹ nẹ, ne I ya de trouser ni, trouser ni wa mu sẹ kakabọ. Do uwa wa mọ mi igho khian na? Oge na hin. Ẹ ti mọ mi igho khian, ẹ ọ sẹ mwẹ vbe do nẹ gua. Ogbọdẹgbe, ẹ wa do nọ mwẹ igho. Do a rhie mẹ ne u rhie mẹ fe. Ah, ọna khe emwi ne ọ ya gbọdẹn. I wa mina mina na. Mina mina. Na wẹ emwi iran sunu vbe yan. Do uwa, uwa kpa uwa rre, uwa gu mwẹ a die uwa ovbi ọkpa ne ovbi Osa, ne u do a gie mwẹ ogie agbọn. U do a gie mwẹ ogie agbọn vbene na wẹ erha. Kẹkẹ ọvbokhan erha. Ẹki ne ọ kpọlọ sẹ ẹvbo na yan yan. Igho ne ọmwa ne ọ mwẹ igho sẹ ẹvbo na yan nọ. A ke ọdafẹn khian vbe ẹvbo na, a ma rhie obọ da erha nẹ, a i ni obọ da ọmwa vbe do uwa. Uwa bu mwẹ a do a gie mwẹ ogie agbọn. Vbene uwẹ na rẹn wẹ, I ma wẹ ne egbe uke ne rhie evbare, do uwa. Ah, ne ọ gele mwẹ ọmwa agbọn vbe okhuo. Do a rhie mẹ ne u rhie mẹ. Ah, igho kherhe nọ wẹ, ah. Tu ye ta. Tu ye ta dia rhie nuẹn, rhie nuẹn. I ma da uwẹ ye ta. I wẹ na hin na. Ah, ọ da mwẹ nuẹn gbe. Wẹ nọ si mẹ. Do a rhie mẹ, rhie mẹ. Eye nuẹn. I, a gualọ ọdafẹn khian ẹvbo na, owa erha ka sẹ. A gualọ ọmwa ne ọ mwẹ igho sẹ, owa erha ka sẹ. Wẹ, eh? Wẹ ne ọ miẹn Dangote? Eh? Wẹ vbe Dangote, ọkpankpa wa, ọ kẹkẹ wa na rhie evbare, vbene imẹ ru wẹ sẹ. Ẹfe ọni sẹ, ah, mẹ ma miẹn erha mẹ, mẹ ke do nọ wẹ a. Ah, do a rhie mẹ ne u rhie mẹ tẹn mwẹ. Eho na, ne u mwẹ ẹre kugba kẹghẹ, ọ na wa de wa uwa. You understand na? Ọ na wa de wa uwa. Ọtẹn mwẹ, imẹ nian rhie nuẹn. Imẹ. Imẹ, imẹ, wẹ ti do a gie mwẹ ogie agbọn. Okay, de rhie ọre nọ, rhie mẹ nẹ, ne I mọmọ wẹ re. Ya rhie nuẹn vberriọ. Wẹ mẹ kpọ mẹ ọkpa mẹ face. Emwi ne mẹ kpọnmwẹ right now wẹ mẹ rhie nuẹn. A, ọ kherhe ne uwa miẹn wẹ balance ne okhuo rhie gu mwẹ dẹ 500 naira, ọ ne uwa vbe gu mwẹ vbọ na. 500 naira. Ẹfe mẹ wẹ yanyan, yanyan vberriọ. Igho kherhe ne uwa nẹ wẹ, a wẹ yan na wa. What's in yanyan? Wẹ no be Dangote. What's in yanyan yi? Eh? Erha mwẹ igho sẹ ẹvbo na. Yin ọmọ ọkpọ sẹ, yin ọmọ ọgbagba sẹ, yin ọmọ emwi ya fẹ. Wẹ ye do nọ. Ọni sẹ na nọ diọn wẹ do ti ma gui. De, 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 ọ na ma sẹ na ti ọdiọn wẹ, yo, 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 yo. Ọma, ọni sẹ. Dọ, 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 omu nẹ. Omu nẹ. Ọma, ọni sẹ, ọni sẹ, iri, ọni sẹ. Erha mwẹ igho sẹ. Wẹ vbe ne uwẹ ye na nian, wẹ vbe ovbi Dangote nọ diọn, wẹ vbe ọgba rrie evba agbọn kpa. Vbene uwẹ du ẹki sẹ ẹvbo na. Eh? Ọni sẹ. La wo, la o, la ilọ nọ kpa yọ ta. Ọni sẹ, iri mẹ, iri mẹ, ọni sẹ. Te ya te rhie nuẹn. 500 naira na wẹ wa vbe kan. Ọ wa kpa ye ẹkua mu kpọkpọ. Hai. Hai. E baba vbe ye wa gele kpa si mẹ a vberriọ na nọ. Amarene. E baba wa kpa si mẹ a vberriọ na na. E baba wa kpa si mẹ a vberriọ na vbe ma ya. Wẹ wa viẹ na miẹn wẹ ọ da sẹ, gbe wẹ wa wẹ mẹ. Na sọn ni mẹ, ya guan bọ na wi vbe sun. Mẹ na wa rhie ighe lecture na, na mẹ rhie ighe lecture na, mẹ ma viẹ vberriọ. E baba wẹ ya rhie ighe lecture ni mẹ o, mẹ rhie ighe lecture na, na wẹ ya wu, wẹ do fo mi wo wẹ ọ da sẹ. Mẹ ghe iwinna, mẹ ghe iwinna, ẹ te life mẹ wa frustrated vbe ọna na. Ẹ te mẹ wa go back na. Mẹ wa fall back like this na. Ah, mẹ ghe na, mẹ ghe lecture. Mẹ ghe na, mẹ ghe lecture. La wo wo vbe iye mwẹ, ọni sẹ. Ẹ ghe ivie, ne eve na vbe do si, khian emwi ọvbehe. Ẹ wẹ wu wọ kpa ẹkan, ẹ i ghi mwẹ, mẹ i ghi mwẹ erha nian, mẹ i ghi mwẹ ye. Eh? Mẹ hẹn na mi igho, mẹ hẹn na mi igho. Ọ ghi igho nọ rrọọ, sọ ni ẹmẹ. I rre emwa na nuẹn. I rre emwa na nuẹn. Ya try anything by thing. Ya try. Eh? Gbe mẹ ma vbe ye school, ya make sure uwẹ vbe yo. Wẹ ọ rhie igho lecture mẹ. Wẹ, ẹ dẹdẹ ne baba vbe ye ma na rre kugbo rre. I na wẹ ne ọ rhie te ra mẹ ya ni sa wẹ. U ma wu mẹ, wẹ khian do rhie igho lecture ni mẹ. Baba. Ọni sẹ. Ma gele a mwẹ vbe ẹdẹrriọ nian. Ẹ ya ya. Ne make sure uwẹ vbe ye school, sokpan ọkpa nọ, I gha ya nuẹn nẹ, wa rhie ọghọ mwẹ mẹ. Eko ya i do a sẹ ọmọ yẹn mwẹ. Wa rhie ọghọ mẹ, u gbọghọ wẹ ye egbe, rhunmwuda vbene u ya ru ẹmwẹ lele abẹ vbe okhian. Iran gbe ẹko ẹre, u yere, baba vbe ye ghi rrọọ ne I khian ya gbinna nuẹn. Vbọ ni ẹ mi na? Vbọ ni ẹ mi na? Han? Vbene imẹ wa ye na, imẹ obọ ẹmwẹ wẹ na ya rhulẹ lele ọmwa. Ọni ẹmwẹ na. U wa ta ẹbọ mẹ nian, ya, ne uwẹ do ta lẹga na, I ma understand. U wa ta, uwẹ wa ta fo, te ne u ọyẹnmwẹ. Ah? Ena ya sẹ mẹ na ta wẹ rere uwẹ na failing use nọ. Ọmwa ne ọ mwẹ rere ẹ te gbe ẹmwẹ ọna. U wa help, u help mwẹ. Then u wa gbe mwẹ ọkan nọ, mẹ dẹ suẹn ye obọ. Ena mẹ kha. Ena mẹ kha, ena mẹ ya miẹn sẹ baba, ena mẹ ya miẹn sẹ baba. U mẹ dẹ suẹn winna. U wa gbe mwẹ ọkan nẹ baba na. Wọ yẹ ẹ. Baba! Baba! Ọni sẹ ni, avbe iso ya yes. Ọni sẹ ne ma na nu ẹ. Baba. Baba, la gualọ igho rhie mẹ ya lu ẹre. Uwẹ, igho rẹn kherhe? Ọmọ ne ọ wa khọn mwẹ ni dẹ, ọmọ na, ọmọ wa bẹghe yo ni dọe. Ẹhẹn, gualọ, mẹ a do a mẹ ti gualọ change igho kherhe rhie mẹ ni gẹgẹ ya dọe. Igho kherhe, ẹ vbe igho ne ọ bun ọkhua. Ẹ o. Ẹ a rhie eva do na mu wọ, u ya zẹ vbọ. Baba, vbene uwẹ gbe isẹ ye aza wẹ ni sẹ, ẹ wẹ ne mẹ ya rrie. Ẹ, mẹ te wẹ ya ọki igho wa, wẹ ya kha wẹ, wẹ na do a ne mẹ igho. Ah, ba rhie igho mẹ. Igho ni a rhie ne ma jẹ, igho rọ. Baba, rhie mẹ do a rhie mẹ. Ah, igho egbe uwẹ a, igho mẹ ya nọ na, na wẹ ni nọ na, ya nọ na, nọ na wẹ ni nọ na. Wẹ kẹ igho ya oyi, wẹ ya rhie evba, evba rre evba. Ne I ya rhie evba yi? Ẹhẹn. U wa ye evba gbe wan. Ẹ baba, wa ye evba gbe wan. Ọdọ du ma like agbo, ẹba rre evba, izẹ rre evba ni, usi rre evba, epando rre evba ni, de u like wẹ ya rhie evba ẹbẹ die. Salobua. Ọmọ eke ne ọ sẹ ba nian, eke ne a rhie evba na sẹ ba, I ghi yọn sotọ baba, ẹ do ye evba gbe wan. Rhie igho mẹ rhie ye ọmwa obọ ya lu igho. N na mẹ rhie evba, mẹ vbe ra mi, digba sẹ mẹ rhie igho ni, ma ghọghọ. Akpo rre evba nian, pando. Sandwiches. They are out there. Ya rhie evba nian. Meat pie, mineral, ya fẹ rre evba. You change pattern of food na. Ah. Baba, uwẹ, uwẹ ne ọdiọn mẹ hin. Ovbi uwẹ ne ọdiọn mẹ hin. Ọ heke wẹ kevbe kevbe mẹ rhirhi gualọ, ọ heke ne uwa rhie mẹ. Ẹ, ya wa nọ wẹ ghe uwu mwẹ, uwu mwẹ, uwu mwẹ, uwu mwẹ. Egbe wọ mwẹ gege no dọjọ. Egbe wọ wẹ, vbe la wẹ, sandwiches, pando, meat pie, mineral, pounded yam. Ẹ ya fẹ kpọkpọ wa ni ra. Wọ ghi rre origho ni mẹ, u rhie mẹ vbe obọ ya sọbọ mẹ. U ya sẹ gbe foreign rices. Then don't worry, worry, worry. My friend, like, leave here, do what? Ẹ bẹ problem ya. Ẹ gha tell me, ma vbe baba. Ah, ah. Igho mẹ. Ah, ah. Mẹ ne uwẹ kpe wo ne ọdiọn mẹ hin. Ẹ, wẹ wa rhie igho ni mẹ vbe obọ, ẹgun mẹ ya wẹ emwi. Wọ ye yi. Mẹ rhie igho wẹ, wẹ winna. Can't you work? Can't you work? Wẹ winna. Wẹ vbe igho a? Di winna. Ẹhẹn. Di winna. La wa. Baba, u rhie igho mẹ. Ẹhẹn. U rhie igho mẹ. Igho rọ, ne a rhie nuẹn. U rhie igho mẹ, baba. Mẹ vbe rhie nuẹn. Ọma, wa mi winna o, baba. O gbe vbe rhọkpa, tẹtẹ. Ya winna. Mẹ ni lẹ mẹ rhie igho, mẹ wa rhie igho you, you lie. Evba rre evba, usi rre evba, ima rre evba, akpu rre evba. Wẹ wo gine ko sa wẹ wọ ki, ko sa. Wẹ wo. Ẹdia wẹ je. Ẹ, ko rhie ẹho vbe dia. Rhie ẹho vbe dia. But ẹsẹkẹsẹkẹ ne uwẹ je na. Osa rre mẹ, ọtẹn mẹ tama vbe nodẹ wẹ, Osa ma kuẹ, ọ rhie owa na do miẹn wẹ nodẹ. Ẹhẹn. Ẹmwata nọ. Osa ma kuẹ ne rhie owa na, brother. Ede ni nọ wẹ. Ọ vbe khama ẹsẹ dẹ wẹ, uwu owa vbe ọ rria. Fred! Epa khama uwu owa ọ rria. Iye vbe ekene ghe wẹ na hia wẹ. Ẹ, vbọ hẹ gu wẹ ma wa ma wẹ. De nu aye, a wẹ fa de, nọ ye na imu, nọ ye na imu yu egbe na. Wẹ ti ye bẹghe egbe na, wẹ, u bẹghe evba ma fo. Ẹ vbe akpọ ya bẹghe, wẹ ti winna. Brother, ghẹ rhie ọghọ ne gbuẹ o. Vbene ẹko ghe wẹ owa na kherhe na kherhe. Ghẹ ru ẹko. Nene Osa rhie mẹ ni nọ khama uwẹ ni wẹ, Osa ma kuẹ rhie owa na. Ọ rhie awẹ, ọ vbe khama emwi ne a miẹn vbe obọ mwẹ. Ọ ghe ne u na yan yan na, a levba ye otọ owa na, u gie ẹdẹ rria, iwinna iwinna ọ vbe a, de Osa ma kuẹ rhie igho ni gun. Ẹ? Wa ye obọ, wa ye obọ, ikpe bi sẹ wẹ ne ọ ye na, obọ guiri. Fred, ghe ẹwe, ovbi ẹwe, ọ ti ye tama ẹwe, emwi ẹlue na. Ọ rhiẹnrhiẹn vbe udu atalakpa. Ẹ? Ọ rhiẹnrhiẹn vbe udu atalakpa. Arha ọ gha rhie ebe ne ọ deguẹ ẹre. Ọ na fi uwu e. Epa ẹwẹ. Ne uwẹ je na, ekene uwẹ gberriẹ na. E ya fi uwu e, na, okhuo ne ọ rre owa do ya zọ sẹ. Freddy. Ne u na do a yan yan emwa na na. Wa ye ikpẹn bi sẹ wẹ nọ na, ikpẹn be guini ne sa rhie ne ọ si ọmwa, ọ si ọmwa do to ọmwa vbe rhie guini. Ikpẹn bọ ne tẹkẹtẹkẹ ni. Wa ya vi. Hey, eguan ye khami, brother, wo ni ki mọ. Wa ya vi wọn kpogi ne ọ ki yu nu. Obọ wẹ lọ kpẹ unu wẹ. U kha wẹ ekene igho na rre. Evba nọ da tama kpe wẹ gbe ọre. Ighẹ, iya le vba nu wẹ nu. Nana emi wẹ, wẹ do wan kherhe sẹ vbene baba ya sẹ wẹ a ya. Ni tama wẹ. Ẹ? Ọni mi ni wẹ. Ọ da ghe wẹ ke ya mu evba rre. Imẹ mu ẹvbo khan na. Ekẹn ugbe gbe dia na. A ọre. Wa vbe họn vbe, ọtẹn ọmwa ne ọ diọn wa vbe a guan, wẹ vbe a guan, wẹ ne ọ ma si ba te eva na. A guan. Osaremẹ a rhie wẹ vbe owa na. Oyo, ma miẹn sukuru vbe na. Ma oyo, rhunmwuda wẹ a i miẹn emwi ne a ya gie sukuru. Ma miẹn Fred na yan. Ẹ lele uyinmwẹ ọnrẹn, ẹ lele odẹ ne ọ la. Rhunmwuda irẹn gọ nẹ. Saremẹ, so, o ma wẹ na report mẹ na, brother. Wo Abeg, say matter here. Uwẹ fua. Uwẹ fua, uwẹ fua. Na you are the look. Ọga ti o. Uwẹ. Ekiri mẹ je wẹ na jọ ki, e gbọ mu ẹ. E party there. Ọga nua. Wẹ, emi gbugbu ẹ saka. So, uwẹ pa mi. Emi gbugbu ẹ. Emi gbugbu saka. Ọsẹ na wa la wẹ. Sẹbẹ. Ọsẹ na ni ẹ. Uwẹ saka. Uwẹ pa mi. Emi gbugbu ẹ. Epa. Ya get Epa, hey, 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 hey. Okay. That not telling you. You were block. Oh, sir. Well, well, well. Wọ́n ní ó náà sẹ́lẹ̀ lọ bẹ sùn, ó náà mú ipa bù ú, wọ́n á sùn ọ́. Ẹ wẹ ẹgbẹ̀rún amú ẹ, ká lè fi ara wà. Samakue. Wa gualọ igho ne imẹ, ẹ ya wẹ emwi. Wa lu igho. I i mwẹ igho ne I khian rhie nuẹn. Levba sẹ evba, erha rre store vbene ima vbe wẹ guan na. Igho na ya ya de emwi ne rre store ye store. Ọ i mọ yan igho. Iya, I nọ na wẹ ọ na wẹ igho ọghẹ, I nọ na ọ na wẹ igho ọghẹ. Ah, de igho ne ọ ghi ọghe uwa vbọ na? La wa rhie igho mẹ ya ya wẹ emwi. Iya, de ne wa rhie igho mẹ, wa rhie igho mẹ. Ẹghẹ ya wẹ ya nẹ igho, emwi ne u ye igho ru mẹ ma rẹn, a de tu zigha asọn, oghian mwẹ ma rẹn, eh? U du ukpọn, u tobọ wẹ le evbare, ẹ tu mwẹ okhuo, u mwẹ ọmọ ne ukoko, eh? Ẹ tu je school, wa ye igho ru. De tu wa, de tu wa de ne igho mẹ, I tobọ mwẹ a de nene emwi. Eh? Wa rhie igho mẹ. Ya ne erha mwẹ, erha mwẹ ghi rẹn mwẹ, mẹ a nọ wẹ, wẹ uwẹ vbe rhie mẹ. Erha ni wa ye nọ rhunmwuda emọ yan igho, emọ yan igho. Wa ye evba egbe mu aro, wa evba ya ru ne imẹ do a ya. Ah! Igho mwẹ ne I rhie nuẹn na, I ghi mẹ. Esọ ni a na miẹn, a na miẹn evba ẹdẹ, la wo wẹ igho mwẹ erha ro nọ ẹn. Ya Samakue, unu ọre erha mwẹ ya ru mwẹ vbe owa na, I ma like ẹre. I ma like ẹre, I ma like ẹre. I ma like iwe ni san wẹ miẹn ọre. Wa wiẹ ni obọ idodo, juzu ọ, you dey craze, ẹrẹrẹ ma gba nuẹn. Igho mwẹ wa ya si gban. Iwe ni san mwẹ rriọ, wa sẹ gbigbo ni, wa họ. Wa va họ. Ọmọ ọgbọn. Mẹ ni ghi ka sẹ ma tẹrẹ. Ẹfe, wẹ emwi ne ọ sunu da mẹ na. Esi ya mẹ, erha mwẹ vbe ọvbokhan na ke igho. Iran vbe ke igho ni, ẹ na vbe nọ erha mwẹ wẹ, baba, gualọ igho kherhe rhie mẹ ne I ya ru emwi ne ọ danmwẹ vberriọ. Erha mwẹ khian khama mwẹ wẹ, ọ wẹ imẹ ma sẹ ne ọ ru egbe obọ, de imẹ ma sẹ ne ọ winna ne imẹ vbe ya gu igho ne egbe imẹ. Ọ de emwi ne erha mwẹ khama mwẹ. Ẹ i gha sẹ erha mwẹ tie, ovbi ọkhan rrie ọvbokhan rẹn. De emwi ne ọ rhia umobọ ni hin? Wẹ ta wẹ na. Umobọ ẹre ni hin, de emwi ne ọ rhia. Eka na gele wẹ emwi na ru, ọnii ye ban wan khuẹ vbe oko. Eh? U de ya fẹ rhie bu ẹre. U ma mwẹ ọkpa ne u rhia ru vbọ. U zua, wa zua yọ ẹdẹdẹgbe. Vbe owa erha uwẹ. Vbe owa erha uwẹ, ovbi ọkhan kpa wa de from nowhere, ọ i wa rre, ighe erha o, eke ne ọ sẹ eke ne ọ rran mwẹ, eke ne ọ do, emwi ya fẹ yan ọkpa wa tota yọ. Ya sẹ egbe tẹn ne erha kan ne uwa ya wu igia iwu miẹn. Ọ da mwẹ sha. Ọ gha ọmwa wẹ ya wa ru egbe gban ne ọmwa ni. Ọ da mwẹ. Gu mwẹ tama wẹ. Ugbẹn vbe uwẹ ọvbokhan erha, u sẹtin gha gbe ugbẹnmwẹ ugbẹnmwẹ, na miẹn eke na gbe ẹwe yọ. Rhunmwuda wa wa gbe ẹban na, ẹwe ka gbe yọ. Ne ọ ya ba kua wẹ, khuẹ ẹwe egbe, a gha khuẹ ẹwe egbe, u gha mwẹ ne ọ yan ẹwe osa. Erriọ ma ru emwi. Wẹ ta na, erriọ ma ru emwi. De uwu ẹtin vbe wọ ni, uwu ẹn kevbe ne iran rhie igho yi. Iyo, ugbẹnso iran rhie emwa, ugbẹnso iran rhie ukpokpan, ugbẹnso iran rhie ototọ bẹd. Ababi iran ne a du iran igho rhie. Keke ne iran rhirhi igho yi, a du ẹre rhie. Ẹre oji vberriọ rhunmwuda wa du ẹre rhie. U ma na tama iran uwẹ rhie, evba ni ọ na oji. Iran nọ wẹ wẹ, a rhie igho ne ọ wu uwẹ rhie. Ẹkpo rhie uwi oji. Wẹ tama wẹ na. Ọvbokhan ni kherhe egbe ru mẹ obọ ne ọ ma ma ni, ne ọ keke ne ọ khu emwi ba ẹre, ọ wẹ iyẹn ọ ghi ọvbokhan rre uwẹ. Ẹ i si, wẹ a tie ọvbokhan ra, evba ni uwẹ na mu imẹ. Vbene ọ ni wa sẹ ni, ẹ ye egbe wa wẹ gba khin, gbẹso vbe ye, gbẹso vbe ye uki eva ya diẹn, vbe ọ kha kherhe, ọ do ta ye. Di mẹ nọ, di mẹ nọ, di mẹ nọ. Ya izọta piapia, ya emwi ma ya fẹfẹ koko rriọ. Mẹ, erha mẹ keke vbe nene mu obọ ni, ma ya koko rriọ a wulo kua. Di mẹ nọ. Erriọ ọmwa ru emwi. Bu igho ni rrie. A vbe gbe ọmwa yọ, ọkpa vbe sunu. Okay. A du iran igho rrie. Oh. Gere ni igho wa, you see, igho ọre problem iran, igho, ẹwẹn igho mu iran. Igho ni wẹ a viọ, iran khuan wẹ, rhunmwuda ẹwẹ ọmọdiọn, ẹwẹ okpia. Ẹhẹn. Dogba wa dẹgbe rọ ne uwẹ ni ya kpa miss kakọ mwẹ, wa miẹn ne I khian ya wẹ mi. U miẹn mwẹ fo nẹ. Erha ima wa zẹ wẹ na wa miẹn mwẹ fo na. Dogba. Ya gbe ọbi. U gbe mwẹ ọbi. Ya fi wẹ mi. Usu, ọ wa gbe wa ẹ. Ya gbe ẹ. Ba bọ wa wẹ ji. Egbe ma họn ọbẹ wẹ ne ekhue mu. The brother mwẹ mi. No na wo kherha na ghe wẹ. No na wo kherha na. Ya gbe ọbi. Gbe. Ya gbe ọbi. Dogba gbe mwẹ ọbi. Ya fi wẹ mi. Gbe mwẹ ọbi. Ya fi wẹ mi. Fine. Fine. Isi a ne uwa tobọ wa gbe owa ọbi. Ne mẹ ghe mẹ ọ gbe mẹ si. Ọ wẹ mọ wẹ nu ẹghiri igho ni yẹn. A te nọ, a te nọ, nọ ta. Oduwa, mẹ na kpa wẹ mẹ rhie store ya, ọ ta rhie store ya, gu ẹre ya rhie vbe owa. Wẹ na mọ kha vbe, wẹ na sua tu tọ kha vbe owa. Baba ni te yọ kpa ma wẹ. Ẹdẹ ne ọ vbe gbe try nonsense na. Ya gbe yọ aro. Oduwa, wẹ. Ya gbe yọ aro. Ike mẹ gbe wa. U rhie ife ji mẹ. Agbọn kulo nẹ. Ah. Oduwa, wa gbe, wa gbe yọ ma o yẹ. Gbe mẹ. Agbọn kulo nẹ. Gbe mẹ. Oduwa, wa gbe. Ẹ ya gbe, gbe mẹ nọ yọ wẹ na sotọ. Gbe mẹ nọ ba gbe. Wa kpa, wa kpa, wa kpa, wa kpa, wa kpa. Nene, ọ ni, ah, nene. Nene. Oh God, nene. Nene. No be lie o. Imẹ wa khuẹ. Mẹ wa yan wa bala mu ka oyegbe, mẹ wa gege ni wa gbera. Fẹgẹ. Fẹgẹ. Ọ wa gbera. Mẹ wa lẹ mu lele. Gbẹdẹ, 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 iriru. Ẹmu ikhuo na nian ne uwẹ wa ta na, na fo wa fẹ. Ẹ ni iriru. Iriru, ẹ ya ru lele, mẹ yan gbẹdẹ, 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 gbẹdẹ. Iriru, iriru wa ru lele. Ija. Iriru. Ẹgẹ wo ya ẹ wẹ iriru ya la dẹgẹ na ya ye ke ya. You know, we will talk later, we'll talk later. Efe. Iko isa. Urea. Kọ. Yo. Oduwa, wa do tota fa vbe dian. Ami here. Ya rhulẹ vbe ẹre vbe store, wẹ dẹgbe ye owa. Oh, okay. Ile vbe ẹre ye owa. Uwele. Ọ ye fian nẹ sẹ vbe wa bun. Wa fẹ ko. Ima na fian nọ la mẹ wa. Eriu. Uwele bisi ne. Ebisi lọ ka ọ je. Ah. Vbe I gha ta deba. O, mẹ na nọ duẹ kinu ọkhuọkhua nọ. Ẹyẹn eva. Erha ra vbe je. A miẹn vbe egbe iran. A i dẹ miẹn vbe egbe uwẹ. Mẹ emwi nọ sia. Mẹ ya, ya duẹ ki. Wẹ, Mita, Mita, my brother. A wa gọgọ ẹban na wẹ, how is Oduwa be? Iran wẹ, it is Mita, Mita. Ọma, vbene iran rhirhi tae, vbene iran rhirhi tae. Wẹ a nẹ ru wẹ gho, my brother, wẹ vbe ya follow ọ. U dọn gbe. Wẹ ru ukpọn gua wẹ gbe, nothing, nothing. Ọ kperi mẹ, mẹ vbe ku vbe jọ a. De ra ma vbe a rhie igho nuẹn, emwi ne ọ vbe a sunu, wẹ ọvbokhan na, ọmọ mẹ nọ. Ọ le bisi otọ ọmwa na, ọ wẹ wa ya zẹ vbene ọ rhirhi khọn wa. Ẹ lele wo ru yẹn hin. Vbe gu ẹguan wẹ, okay, deghẹ ọ nọ gu wẹ vbe ivbi erha ne ra rhie emwi kherhe kherhe nuẹn. Ya ru, ya ru nu, ya tama nọ. Ọmọ diọn hin, ah, you be boy for that matter o. Later boss wan friend okhuo. Igho azẹn ne okhuo. Ukpọn ajọ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Na la wa na ya rhie na. Ebe si ne mama. Wa mẹ bread. Wa mẹ bread. Mọ yẹ vbe. Wẹ gẹ ka tama wẹ wẹ ya register lecture. Avbe ọse mwẹ iran suẹn nẹ, de nene igho mẹ ya register. Erriọ u te tama mwẹ, I ma mianmian. Sokpan ọkpa nọ, vbene igho gue mwẹ, gue mwẹ vbene I tota nian, ikọbọ ekpini, gue mwẹ vbene ima vbe ya rhie evbare na, ẹ i wa mu ro na. Vbene rhọkpa gue mwẹ, evbare ye rre uko nia, ma bẹghe ẹ ghi rrọọ. A vbe miẹn ẹdẹ ne uwẹ ya ro iyo. A vbe miẹn ẹdẹ ọkpa nian wẹ, ne a ba vbe ta wẹ, ọmọ yẹn mwẹ, I la rhie ọnrẹn na mẹ o, uwẹ miẹn, ẹ o. U gha ru ọna, ru ọna. Wẹ ma vbe mẹ miẹn owẹ ya lele iwa mwẹ sẹ eke ne iran rrie, vbene uwẹ ma vbe miẹn owẹ ya lele iran na. Ha? Ne ọ na kpa vbe ogie ya rre vbe ọgin, wẹ mobọ ye u na miẹn igho. Vbọsẹ wẹ ma na tama baba vbe iye mwẹ iran wu vbe ẹdẹrriọ wẹ mẹ a sẹtin ọzọ vbe egbe mẹ. E baba wu vbe ẹdẹrriọ, ọ wẹ ọmọ ye mwẹ gba oghi igho, wẹ gu wa eva kpa ikẹ vbe na agbọn. Uwẹ baba, ẹfianfiama, mọ edi Indaboski, mọ edi liquid metal. Hey, hey, uwẹ i liquid ne uwẹ na i metal na. I wa tama wẹ, wẹ ọrẹn eke ne uwa na miẹn igho. Igho la wowo, wa rovbiẹ mwẹ fo nẹ, u la wowo. I rovbiẹ, I tama wẹ ma ta, u mwẹ wan, wẹ ma, I wa, mẹ tama uwẹ nẹ, eke ne uwa na miẹn igho, eh? U wa gualọ emwi, I ma do ni eke ne uwa na miẹn igho, do rhie evbare nọ, ọ ma rhie evbare o, I mẹ a register. Ẹ okhuo wẹ mẹ tama uwẹ nẹ. Ẹ okhuo khin. Eh? U vbe ladian, u vbe ya gualọ vbene uwa vbe ya miẹn igho, vbe ya rhie iyobọ ne egbe uẹ. Wẹ irẹn vbene u khian ya miẹn igho, ọ ma kan mwẹ, I tama wẹ nẹ. Ọ wẹ irẹn mwẹ igho. Wa tie ẹbọ mẹ fo nẹ, wa la wa. Ẹ ghi khọ vbe ghe wẹ wẹ, I mwẹ, de te I mwẹ, I ghẹ gie nọ mwẹ nẹ ke rhie, I ke rhie nẹ. Nọ na i rovbiẹ mwẹ na, ọ gie gie mẹ vbe egbe. Oduwa. Oduwa rre evba. Baba. Oduwa. Ẹghẹ ruẹ a i wa ye na zẹ, ẹghẹ uwẹ keghi ghi mẹ wa ye na zẹ. Ghe ọkpẹbọ nẹ, I khian ya rri evbare nuẹn. Ẹ expect wẹ rhie khian wa rri evbare nuẹn khian forever. Banbanna, a i te miẹn wẹ ọsẹ khian ya stop, ne khian ya rri evbare nuẹn. U wa sẹ vbe iro nian, a winna winna khian ruẹ. Wa i khama mwẹ nẹ, I ya gba agreement nuẹn. Then, wa i khama mwẹ nẹ, then every morning, u vbe a rhan evbare do, khian ya mu a ye iwinna. Ọ ghi mẹ vbe ya ọjọ, ya ọjọ wẹ ne ya khian kilo do, khian ya ye iwinna, ovbi ovbi, it's a lie. Evbare khian vbe a ovbi ovbi ne wa rhan, 'cause evbare kpọkua, there is food, food kpọkua, salad o, uhunmwu ikpogi o, uhunmwu o, akpo o, sandwiches o, e ya fẹ kpọkua, khian ya ye iwinna. So, ta yan, a winna ro, we gba agreement nuẹn. Ya na bi mẹ. A te nọ. Akate na bi mẹ. Aka wetin? Baba. Mẹ ne ovbi Akate ne imẹ ya wẹ winna. Before kọ? Ẹ baba, yes, I ya wẹ winna. Ẹ nu ki igho rhie mẹ wẹ. Oduwa di iwinna nu a wẹ. Iwinna nu, anyone iwinna nu a wẹ. Ni, nu mu igho mẹ ni ya kie business ni, ni a wẹ ni iwinna. Uwẹ a o ni mẹ ya wẹ winna. Baba ni tama wẹ, I wẹ winna. De u ma wẹ winna na, eh? Ọ gha sẹghẹ nẹ, ẹ ya, ọ gha sẹghẹ nẹ, vbe hian vbe vbe de a rre nẹ, wọ hian vbe ẹghẹ ni, hian wẹ vbe ẹghẹ ni. Ah, baba wa ye vbe egbe mu a. U ya ye vbe egbe. Mẹ wi miẹn avbe as mẹ vbe suẹn winna na nẹ ba nian. Ya wi ne u rhie imoto mẹ, u rhie mẹ ra, ne u rhie ighe vbe mẹ, u rhie mẹ. Ọ, fọ wa ibi a te rhie imoto nu, ẹ kpakpa wa. Ọ ma wẹ winna nian. Ẹ na ro wa, a lẹ vbe mu kpa wa mu, a rhie winna. Iwo imoto mẹ te a rhie vbe a ye winna. Fọ wẹ, u to vbe na kpakpa wa. Sandwiches, meat pie, Fanta, e ya fẹ kpokpo fi. Mister Bese, wa hin ne Fanta vbe mẹ ya fẹfẹ na fun, baba, ikhuo wa mu. Du ma wẹ winna ne khama, du ma nu wẹ winna, ọ gha sẹghẹ nẹ, igho ne uwẹ ya yọ ni, ẹ ya yọ, mẹ i khian wẹ de a rrie. Baba, ẹghẹ ni mẹ wa vbe khọe. Uwẹ? Iwẹ ẹghẹ ni mẹ wa vbe khọe. Ẹ do ye vbe egbe wọn okpia na. Ẹ do ye vbe egbe wọn Akate. Oduwa, go and think of it o. Ya si iwinna nu a wẹ. Ọ, mẹ ne I gha rrie o. Giẹgiẹ o. Emwi ya fẹ nu ẹwẹ ma emwi vbe store. Wa de emwi ya fẹfẹ. Calculate ẹre nẹ. Igho ne ọ gu ẹre nian sẹ a? Kakabọ, igho ne ọ rre wa sẹ. Ghẹ fẹlẹ o. Ẹ na mẹ wẹ ya ni, ẹ wẹ ni keep the store, ma mẹ khian nian. O, ẹ vba ma na vbe miẹn evbare ẹdẹ ni ma. Wẹ giẹgiẹ wẹ wa giẹgiẹ wa khian nian. Ẹ, mẹ khian na. Wẹ papa, mẹ wẹ te mẹ ya keep store. Ke wẹ wa rrie store. Mẹ wa rrie store na ya keep store. Edo bẹrẹ miẹn wa wẹ vbe store, miẹn gha dee. Okay. Wa fẹ ko. Na giẹgiẹ be haste o. Ẹni vbe ya kọ ẹ o. Wa kọ gbe baba. Ẹgu baba vbene ima ya rre. I lele ọse mwẹ rre. Oduwa. Oduwa. Oya ye okhian ma. Okhian ma, baba. Talk on. Baba, ma do mu kpa yo mu kpa rre, ma na do ghẹ wẹ, ẹ nọ die uwu wẹ, ẹ i biẹ ka filo ugbegbe. Ọ ta ni. Kevbe wẹ vbene imẹ rẹn wẹ sẹ vbe ẹvbo na, igho gue wẹ. Wa vbe Dangote, baba, ọ gba miẹn uwu. That's right. Ẹhẹn. Ye mwẹ o. Sokpan I na wu la wu, baba, ne u gia miẹn egbe owẹ, rhunmwuda ọ ye sẹlẹ kẹ, ma rre uwu ẹbu ekhue, gu mwẹ ta wẹ ọse mwẹ nọ. Ọ ye vbe ọmọ ne erha vbe iye fi ya nẹ, ne emianmwẹ nọkhua gbele erha vbe iye nẹ. Oduwa, wẹ khama wẹ emwi evbare owa na. Ọ khama wẹ emwi evbare, ọ ba vbe ba mwẹ. Ima, ke ima na ma fo, ẹba agbo. Wọn wo gini ọgiọ, bush meat na lele. Izẹ, sandwich. Sandwich? Pure, e ya fẹ rre owa. Ah, sandwich rọ. Ne rre owa rọ a. Wẹ nu ẹ di ba wẹ, e ya fẹ rre owa. Ọ rhie evbare vbene wa re. No dey chop. Evba do tama. Now, a na ni na bọlọ fua. Good or bad, mẹ ne ọ ta kpa. Wẹ vbe winna obọ wẹ. Mẹ, generator mechanic mẹ wa hin. Na you be. Ẹni, na we wa. I wa vbe gbungbo. Agbọn ama. O mu gbo ba tu. You don better, better tu am. You go pass Dangote. Yes, sir. Yeah. Now, wẹ nọ sẹ wẹ nian nọ nian, unu kpali mẹ tie ẹre nọ wẹ, di wẹ ọ khian wẹ, ne ọ khama mẹ ya gba agreement nẹ. I never ask you before. You agree? Nọ ẹ, te ba ẹ. Ọ na ya, ọ wẹ te ya ọ ye ẹfe ọghe mẹ, bọbọ na ya, ẹfe mẹ ni ya ọ ye ni, ọ gha sẹ nẹ, vbe mẹ ya wẹ ẹfe mẹ, ye ke mẹ ya na mu ẹfe mẹ mu ne ọmwa vbe, ẹ ya ọ yọ. Wẹ na nian. Now, u ya rhie nian wẹ zẹ ota ne u nọ ẹbọ na. U rhie egbe ye ẹkpẹ ya nọ ọta na wẹ, mu khian wẹ, ọ mu egbe nọ ya kha wẹ, ya wẹ winna nian. Then mu egbe ne ya gba agreement nẹ. Ma sẹ wẹ. A rhie igho ni obọ, ọ de emwi ne ọ rhia. Egbe ya mu ya mu, ma wa sa wẹ na rre. Ẹ la wa. Ẹ wẹ, wẹ nọ ki wa, wẹ nọ fẹ wa rre, wa rre wa. Wẹ sẹ sa, ye, ye. Wo, a sẹ ma mi ba. Wo gbe nọ. Wo kpe tu rre ba ni. Oh, Samaka ere kẹ na. Huh? Oye ye na. Ma do rhie mwẹ fua. Ah! Ma na do mu mwẹ ye ọna ye. Ẹdẹ gbe iye mọ tama wo rere a de hospital, ne customer wa bun vbe store. Mama, we have to buy. Ọghẹ mwẹ, uhunmwu tama mwẹ ẹdẹrẹ na wo wa ne u gu mwẹ bọ ghe cement ghi rrọọ. A wẹ ne I rhie igho na nọ. That the cement. Wo wi ma, wo wa wẹ, ma yan ni. Fred. Ya te rhie nọ sọ nọ, wẹ iyẹn tobọ iyẹn vbe wa zẹ ima nọ do mu mwẹ. Wo wa ma mwẹ kori kiri kiri na. Wa ni dẹ meeting wa gu mwẹ, 'cause business wa gun wẹ na. Ni wa gẹgẹ rush owa ni, mi na kpa. Ni oghe pa Jungle. Ọ rest of evba ni kiẹn ko vbiẹ nọ dẹ mẹ winna ne ọ mu iran. Wa la ro akhuẹ ya winna vbọ. Dobọ rọ na nian. Ya, u vbe dede mẹ. I ma tie wo, tie mwẹ. Ọmọ wẹ ne u na rre pa Jungle siẹ. Hey, ẹ wa tie ne mo te nọ do ya wẹ setting. Urhi bẹghe vbe dian, mẹ te wa gualọ wẹ vbe ugha. I ni igho si wẹ ighe lecture wẹ khian, 4000 naira si. 4000? I ma gui a. Boy, vbene 4000 naira rre. Ah, wẹ sẹ, ah, wẹ a wẹ na mẹ gui. Eba wẹ mwẹ wan, ẹ titi ẹbọ nọ, I wa ta, eba wẹ wẹ ni, eba wẹ wẹ mwẹ liquid metal. Eba wẹ wẹ lion is herself. Indaboski, wẹ a wẹ na mẹ gui na. Ọga. Nene ebe u kakabọ mua oyọ na, do miẹn wẹ te izigho kua vbe gbe uẹ. Don't fear, don't fear. Ehia ma mua oyọ, ọ ma ni sunu ẹvbo dọ ni a de. Ọ wọ gua wọ na na. Ọ wọ gua rre 4000 ni nẹ na. Wẹ sẹ. Ẹhẹn, wẹ a wẹ egbe na mẹ gui. A wọ wi nẹ Indaboski. Eba wẹ wẹ liquid metal. Ugbẹn ovbi emwa na, mẹ gualọ wẹ khian vbe owa. I wa ru enegbe mwẹ vbe uwa rre emwa na. I wa ru enegbe mwẹ, rhunmwuda emwi ne I ru ọ sẹ mwẹ gbe. Ọ sẹ mwẹ gbe. Ah, tabe mwẹ, u ghi mu ẹko ne okhuo. Mẹ wa mu ẹko ne okhuo, wa ma sẹ vbene imẹ ye na. I wa suẹn ọghomwẹ nẹ. Ẹn? Ghẹ. Vbe okpia ọba I wa rre agbọn rẹn wẹ, ọ wa nẹ ra, ra irẹn rrie nẹ. Ẹn? Ọ sẹ mẹ na tama uwẹ na ne u gu mwẹ tama erha mwẹ ne ọ rhie igho mẹ. Irẹn wu ọkpa mẹ te vbe gu erha mwẹ guan. Ah, I vbe sẹ ne ọ de emwi ne ọ họn mwẹ re. Wa do ye evbare gbe mwẹ. Ẹ te mẹ emwi ne u ta. I gu erha guan, I tama ẹn ne ọ rhie igho nuẹn. Ẹ ne uwẹ na ta na khian ye imẹ ya bu irẹn, mẹ ka wa tama irẹn ne ọ rhie igho ne ovbi ẹre ne ọ diọn. Ẹn? Ne uwẹ do ya mwẹ khian ọmwa dan vbe owa na. I wa gu ẹguẹn erha ẹmwẹ. Nian ye vbe gu irẹn guan. Ẹ ne ọ diọn, ẹ rhie igho nẹ. Gbe vbe ẹ vbe nian nọ igho sẹ, ọ wẹ irẹn mwẹ, irẹn mwẹ, irẹn mwẹ, irẹn mwẹ, irẹn mwẹ, irẹn mwẹ. Ne u la owo ne u gu mwẹ gu ẹguan ye ya, ye ya. Put more effort ne u ya gu ẹguan. Ya ye vbe gu ẹguan. Ọ gha rhie igho nuẹn. Ẹne uwẹ na do tota si iko vbe emwa na, ni rhie ugbo a bẹghe wẹ, ni rhie ẹki gha bẹghe wẹ. Ẹ ma vberriọ ni nian. La owa ne u rhie evbare. Ọ na ta na. Ọ vbe evbare mẹ khian. Ya rhie evbare, ya rhie evbare, ya rhie igho, la owa ya rhie igho, la owa ya rhie igho, la owa ya rhie evbare, ya rhie evbare, uwa ye evbare gbe mwa. Ah, ah. Do uwa wẹ ka vbe ya rhie evbare nẹ, ọmwa ne evbare rre ẹko ọ si osi. La wo wo gia la owa. Gia rrie owa. Ah, emwa ni kpagbera ne iran ghe wẹ ma. Lọmọsa. Oyo. Fred rre owa. E Fred. Fred, ọtẹn ne kherhe. E Fred. Te u ma ne uwa wẹ gba ye. E Fred. Igba khian vbe nọ. I ma dọlọ obọ gu mẹ tie ẹre, ya te rhulẹ miẹn. Igba khian. Dọmọsa. La gu mẹ tie ẹre, a dọlọ obọ. Iye. A wẹ yan wọ vbe ọmọdọ mẹ wo na ja ke ma vbe wa ni. Ha? Epa Fred rre owa, ẹ rre owa. Wẹ ghi kan wẹ ya de te iye ọmọdọ ma ọmọdọ, I rre owa ọdọ, I rre owa ọdọ. Owa wẹ ji abi wọ rhie de ye owa zẹ evba. I? Okay, wẹ ko wọ dọkpa, u do a gualọ Fred. Ẹhẹn. Amunimwẹ ne uwẹ yin na, ẹ? A gua ẹvbo otọ Ẹdo. Ẹ yan ẹvbo otọ Ẹdo. Gegegege, ba, ẹ bi. Yin ma gua. Ẹ ma wẹ yan te yi mẹ gbe a. Vbe ugie ifa nọ ji vbe kita nọ biẹ ọkpa na. Ọ tue rre owa, ẹ rre owa. Ẹ o, ọ rre owa. Ẹ, odẹ ne u ghi ta na. Epa la khian vbe odọ ni. La khian, mọ wẹ. Ike wẹ mọ tuẹn. A wẹ ma wẹ ne Fred, a họn ni a gbe yọ, wa de gbe reduce. Ọni mẹ. Anọ ta ya te mi ọvbe. Mẹ. A yan da. Mẹ, mẹ, mẹ. Idiot. Bọjiẹ. Bọjiẹ. Ye khuọnni, khuọnni. Ọta kẹkan nọ wẹ na. Unu ma gu wẹ ra, wa ta nọ Fred. Fred. Wa bọ wọn, gbọlọ, gbọlọ, gba khian vbe urọwọdọ. A wa gu ẹ. Mẹ, epa ẹkpo, ọ do wa mẹ wa mẹ na. Ẹkpo. A tu ẹ wẹ, ẹ yọn de na. Fred, afa. Egbe nọ sẹ si ru try ni ẹ. Ege mi gua mẹ abi wa. Wẹ vbene uwẹ sẹ na, uwa ni uwẹ ne ọ ma ma na ya gu ẹguan. Epa ghẹ rhie ọghọ ne egbe ẹ, a de wọn yu o. Iye ẹvbo guan ma kpu kama wẹ na. Rhie ọghọ ne egbe ẹ. Fred! Fred! Mẹ wẹ sa mu, nu wa zua nọ kpa wa da mwẹ vbọ. Wẹ. Mẹ wẹ sa mu. Ẹdo wẹ owa ọkhọkhọ ma na sẹ. Abeg, ya mu fua. Ọkhọ agbọn wẹ ko khin, wẹ ọkhọkhọ, ọkhọkhọ do wẹ khin. Ma tẹ mọ ọkhọkhọ. Ọni mẹ. Dey mad. Wẹ gu wẹ khian gbe mẹ. Bọ mi tama wẹ wẹ ru ẹre amẹ rẹ. Amẹ rẹ wẹ, uwẹ ya gbe na, uwẹ ya uzu gu yi. De no amẹ rẹ. Ya gbe yo hu amẹ rẹ. Agbo mu wẹ. Agbo mu wẹ pa, wo rẹ wẹ. Mẹ gbọ wẹ na ye ya. Epa, epa, epa si, epa si, ma te wan tie. Wa try, mẹ una gbe try gbe nonsense, you try that. Ege rọ kpa ke ge, ke na kpa, ege rọ kpa ke ge na gbe gualọ mẹ do wa. Una ma fọ so ka mẹ wẹ. U ma na ti gu nu ẹ, u ma gba ta gu. Thank you, wẹ gbe kọ na. I'll punch your face o. Freddy. Oguta. Oguta. Wẹ punch my face. Utoge. Bọlọ wẹ. Ẹ, a vbe ta wẹ. Ku wẹ ki mẹ o, nọ ya wa na o. Bọlọ wẹ. No, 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 egbe mu ẹ, ori wa. Abeg, you come for here. Me come, I'll beat you. Owó náà, mẹ gbọ́ kama, mẹ wẹ tẹ jọ ti ba. Láìpọ̀, mẹ wẹ tẹ jọ. Gẹgẹ gbóná nu wọ́n á rí store. Ìdí mi fẹ́. Wọ́n ya la ni. Bournvita ghi rre store. Ero eva. Ero eva. Milk rọ, sọkpa ne Bournvita rọ. Okay. E crate bobo. Bobo. Ẹ̀wọ̀n ebi ẹka ni je school ni, vbe ẹvbo dọ yan wa do a de bobo rrie ye ẹkpo je school. Write it down. Kẹkẹ vbe sugar. Sugar. Mẹ sugar, ma sẹ de sugar. E ma ye emwi vbe store, sọkpa nọ je na ghẹ ru mwẹ ni ọ i rrọọ. E ma like nọ je na tablet ni nian, ọghe Saint Louis ni. O Saint Louis. Wẹ na ni wa rọ yẹn, wa rọ sẹ. Iran rọ sẹ egbe. Saint Louis rre store. Ẹ i rre store. Wa de fi ro dia bo. Ẹ ya. Afona. Ẹ, ọfone. Na, ọfone, wa ghi, wa ghi, wa kẹnyẹ. Ni o ya khin na na. 38,700. Agbaka. Ama. A vbe miẹn igho ne ọ zọ nia, miẹn vbọ nia. Gẹgẹ, gẹgẹ ya dẹrẹ o, mẹ wa rre store nia zẹ. Idobo rọ. Nẹmẹ. Ẹ gbe o, ọ te mwẹ emwi ne I tama wẹ. To de. Ekpa ẹmwẹ ne ọ kan ovbi ruẹ ghẹ Oduwa. Ọ assault wẹ a? Ẹ o, ọ ma vbe tie ẹbọ mẹ. Ọ ya danmwẹ ni. Nẹmẹ, la wo wo. Emwa ya ta khian ghẹ, te ima ye ekhọe ya wian ọvbokhan ni. No. Emwa ya ta khian, imẹ a te vbe zẹ vbe iyo, ọ nọ wẹ igho ne uwa rhie nẹ. Ẹvbo? Wẹ a gho igho nẹ ba ẹre. Ọmọ okpia ne ọ wa wan sẹ vberriọ ni, ọ do na erha wẹ erha ma rhie nẹ, ọ do wo ovbi ọvbokhan ne ọ rhie ye owa zẹ evba nọ, ọ si ẹre ne erha irẹn na ghi rhie igho ni. Imọ ne rhọkpa na mwẹ. A wẹ na vbe ghẹ ẹmwata vbe ta sa. But ma gbe ma dọlọ mẹ na tie zẹ vbe ọmọdiọn wẹ, di wẹ khian wẹ, ne I ya gba agreement mwẹ. This boy refuses. A wẹ ne ọ wẹ na. Nẹ mẹ, ọ rẹn ghi yan tama wẹ ghẹ, yan wẹ nene iwinna, u vbe rhie igho imoto ne irẹn. A mẹ rẹn wẹ. Mẹ ya gu rhie imoto ne evbare rre owa, ọ khian kpa rre iwinna na, ọ dele, ọ mu evbare ku na, ọ mu a khian. Nẹ mẹ. Ọ vba lele egbe nian. Evbare ọ khian wa ya. Okpia ne ọ wan sẹ vberriọ ni. Ọ vbe a mwẹ emwi eso ne ọ ye igho ru ne khian na, ne khian sẹtin tama uwẹ. I try ne understand. Ọmọ wa wo ne khian, wo khian ye na nian. Wo gua le emwi vbe rhie nẹ, ẹdẹ ọ vbe gbe na. Ọ ma tie, tie. Dowa! Odowa! Baba ghe. Mẹ. Ya nuẹn. Mẹ. Ẹ miẹn mwẹ. Ya ya o. Ya nuẹn. Ko vbe ya mina miẹn, mina ma miẹn. Baba wẹ ji gọ mẹ. Miẹn mwẹ, a o. Ha. Baba wẹ ya mẹ. Ya nuẹn. Ah, wẹ sẹ. Ya mina miẹn ma. Iji. Baba wẹ ji gọ mẹ. Aha, before come. Ah. Emwi ya mina miẹn, mina ma, ẹ de gbe gbe mina miẹn vberriọ. Igho na, igho na nuẹn. Wẹ sẹ nẹ mẹ na. Ẹrẹ mẹ ji gọ mẹ. Ya, ya. Ẹ, ibi na ta ba, wẹ rre, you get it. Ìjọba rọ ni gẹgẹ rule a khian. Ẹ, wẹ rre, sorry. Ọma o, khian zẹ kpẹ, a fẹ ko. Ẹhẹn. Kọ nẹ mẹ. Ẹ. Mi igho na da wọn ẹ. Wa kpe igho na, wa kpe igho na zẹ. E story na nia, de mi ya mi 100 naira vbe na, as a give na, mẹ ma rẹn yan. Wa mu 100 naira mu, wa mu ye obọ. Wa kpe igho ni, ma kpa wa so kpa mi na. Wa mi na mi vbene, wa vbe mi na vbe ye wa so. E story na nia, vbe ya kpe igho rẹ, ma rẹn. Ah, nẹ mẹ. Ore nẹ. Ire nẹ o. Okhian wa kẹ wẹ o. Kakabọ. Ee, wa rre se. Wẹ. La do tomato, shoot tomatoes, nẹ mẹ ti se dẹ. A ma ti se de tomatoes. Iye ma o gi mẹ ne. Se dẹ. Ah, nẹ mẹ. Uwẹ tota fa vbe dian. Customer. Ya do rhulẹ sẹ ẹki. Ẹki? Ọ ghe wẹ ya vbe ẹki, emwi na khian rre store. Ọ ghe emwi na khian rre store. Emwi evbare rre owa, wa close wa banana so wa emwi evbare le. Ẹmwata ni. Ọma, ọma. Ni gua rhulẹ ju rhulẹ ni. Ọma, ọma, ọma. A fẹ ko. Jẹjẹrẹ o. Khian zẹ kpẹ. Ẹre wa. Okay. Kí wọ́n yà ká yọ. Ai, ne imẹ wẹ rere sẹ mẹ ya na. Okay. Ah. Igho ni rhie nuẹn ni, estimate vbene u ya dẹ, ẹne u vbe ya lọ vbe beer parlour. God forbid it. Fẹ ka wan yọ a. Wọ beer parlour ni mẹ yo. Ko yọ. Oko like ẹ. Ah? Zẹ na miẹn wẹ wo kparo wa ọdọ, wẹ ma wẹ. Ẹ ko wẹ yo wa na. Ẹ try. Ọma ni do ya ri wa wẹ gọ ta kan na fẹ mi. Emwi ne ọ rre evba wẹ wa vbe sẹ uwa khama jẹ, wa wẹ egbe wọ wẹ nẹ vbe ya balọ wẹ ba ni ru na. Mẹ ka dẹ mu nẹ mẹ wẹ. Ẹ, wa ma do. Ya, yo, ha, wẹ gha gbe, gbe wa mu jọ wa. Mẹ yọ mi go di mani man lo. Ẹ, ma le nẹ rere. Ọma ne dọ wa suwẹ. Ẹ, wẹ suwẹ. O, mọ ni wa do miẹn mwẹ mi. Because iran ni rẹ ma ne ito, iran to ghe vbe uwa ọdọ. Iran ta vbe ẹvbo mẹ, iran o ẹ. Ma ni gha. Ọ fẹ ko. Wẹ gbele. Nene wa wa kan ne pa na, wa bu ya die store, ya die store. Ni mo wa die store. Ẹ, kẹ mwẹ ya rriọ nian. Ọ ghi ga fo, wa mudia ne u rriọ ẹ. Ẹ i kẹ wẹ ẹghẹ ne ya khian emwi nian, wo wẹ ya khian, ẹ kẹ ya la, na khian emwi. Ẹmwẹ. Ẹhẹn, ya vbe mu sẹ store wẹ ne u ka vbe khian nọ na nẹ, u ka vbe khian nọ na nẹ. Erriọ owiẹ khian ya khian van. Wa wẹ mu gu vbe store, gu vbe store. Ọmọ. Ẹhẹn, la ọni do miẹn miẹn. Ofupa kẹ ne ya nọ wẹ. Igho na khian vbe store nodẹ, ọ wa reduce vbe uwu ojo a. Wẹ sẹ evba. Igho reduce? Eh, vbe store. Wa ke reduce igho? How come? I don't know. Ma vbe wẹ ọkpa ẹkẹ na igho ji vbe drawer ni. Levba sẹ evba, I khian sẹtin ra. Ẹ o. Wa, mara, mara vbe ẹdẹ. Mẹ a dobọ rhie igho uwẹ account ọkpa ni ma eva vbe lo ni, ehia vbe ya rhie ẹji. It's one point account, you know. Ọghe mẹ o. Ene ya sẹ na wẹ ma Oduduwa la, sorry, ne ya da mẹ wẹ ma do amu. Mẹ ghẹ miẹn mwẹ ori. Isẹ tẹ. Osanobua o. I ma ye gha worry o. Mara vbe ẹdẹ. Ẹ ma, ẹ vbe rhie ye wa lẹ nẹ mu vbe store, gu ya khian emwi ba mwẹ. Idobo rọ wa fẹ ko. Ee. Freddy! Freddy! Iye baba rẹ dunu. De kiri wẹ do nẹ? Igbe, abo ka mẹ tuọ wẹ ne u vbe khuẹnniẹn nẹ. Okhu wẹ tu mẹ. Wẹ u rhie ovbi akafa jọ, u bọ. Freddy, u wa mu okhuo ne ọ rre owa. Ẹ wa tu wẹ na, u khuẹnniẹn a, wa te na wẹ ma sẹ. Go mẹ Freddy. Imẹ gunu. Freddy, u wa mu okhuo, u wa mu ye kua wẹ gẹgẹgẹ. Freddy. Brother. Wẹ ne vbe a kan wẹ de ne ọ vbe khẹrẹ uwẹ. Freddy, wẹ sẹtin biẹ oduọ na mẹ mọ mi. Dọmọ ne mẹ nu khian na duọ na mẹ mọ mi. Okhuo ne ọ rre owa, u wa mu ye kua wẹ gẹgẹgẹ. Wẹ duọ nọ ye. Iye. Wa, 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 ya. Uwẹ, la, la, wa, wa, wa. Ni mẹ la wa. U try me. Freddy, a wa gu wa. De gbẹrẹ mọ yi. Wẹ te gbẹrẹ mọ. Iye ni. Uwẹ di, uwẹ di, na, na, wẹ, wẹ, ta, u ya press mẹ. Mọ, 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 wẹ ni a yi wẹ, wẹ, wẹ ni gbe pa yo a o. Ee, ta ẹmwẹ rọ, vbe I khian deba. I na miẹn epa jọgo. Uwẹ.